Vine aquí pues por muchísimas recomendaciones con la doctora Eugenia y me detectó que tenía pues problemas de bruxismo, pues ya sea por el estrés o por hábitos. Lo detectamos pues porque tenía los dientes que se me estaban desgastando cada vez más y pues tomamos la decisión de hacer una ortodoncia y corregir un poco esa mordida. Hicimos un diseño, yo quería algo muy sutil, es verdad que me gustaba mi sonrisa, pero los dientes un poquito pequeños y dije, oye, Eugenia, ¿qué podemos hacer con esto? Y al final, pues mira, después del diagnóstico y el diseño, utilizamos el composite y estoy súper feliz.